Аламай күн сылымынан. Клавдия Линична Максимова сайына атынан, бейіні салайыны, сайынлары, чебдігірді ұғияна 1998 сыллаққа, Жокускай Коракка, Жокускай Улысатын 19 нөмірді ақжетігер, үйіні сайды бейгеден атынан анын арыбыда. Ол кемтен ұла сайына толыман толқуынан айын тұтан тахарбыт, тирех били уйрагар, элбек кии сылжан, ылынан, аныгы балыскан кемнеги бардыгар ыксаллах, түрген тетимнеги олокпутугар, быс булан, токтуу түхен, мин ким мини, болокко туак аналлахпыны, ден ыйтый беринен, чумпурон олорон, ис имин ихилленен, ие кутун бигэн билен, ис кыгын угуннаран, ис керетин тылыннаран, куяр булгуруйбат тутулун тирех билийлерин сахай тагален кытта жөрелий тутан, куттары сүрдері чөлленен, тыллары үстері чочулан, өйдері саналары тобулан, күлгірбіт саналара, тебиэрбіт майгылара, тон муустақ сүрәхтере улан, быстақ кылга саналара уасты сүтен, эмсегірбіт куттара тетимирен, олоқ сырды көттін тутуспуттара, көнер үйінер сайдар солга кирбиттере. Бу уяңы келбик кихи алыптақ түрі дұрғонунан үрдік иеи тетиминен, куяр көміс сухумунан суыян сотон ырахырдан, сүрәхтерін сылытан, майгыларын сымнатан, сақа тускутын тупсара сайдар солга үктенер. Бу жыл мусустар түет күнігер, сақа тиятыргар, сайына атынан дұғобыны скинен үлетін тұрымына абыт, Клавдия Линична Максимова сайына түрәбіті сеттон бес сыллах бүлігір арас кемне кіні үйерегар ұйылды бұд үйренәтшілері тұғырғы мұстан сырдыққы сірдәбіт ұчудаларын иғирек өйті бүлінен ақтан санаан астылар. Сайына әтен қалылар бұд саяға санааларын ұғылдыңын көрін, ұрыққыны қойыққыны санастылар. Күн бүгін бүгін үлелі оларыр тосқолларын тұхынан иеттілер. Аламай күні сыламынан. Бүгін мұсыстары дөл күнігер Клавдия Линична Максимова сайына саға омық саргытын салайсы бұд, кереке кәскелін тәнітес бұд, үті маңы күнді кейбет, күн сирін көрбіт күнінен бұманна кәлін олырыр, үті маңы күнді ғалжыттары бұқа барғытын сүгірге ремақтына бұд, онна ити істін әғірді болуқтын. Ухуян юрады хәлілер, арастан тепсиллер, сорқтыр кенгіні бихірәне тәлілер, бейні салайын күхаға кәлләққа сайыны юрәтер, ухуяр. Үәргі күтіргі, чөл күтта хаджыргі, аяргі тұтыргі, әлі бәртчімнәқ сұджыргі. Онтон сорқтыр сәрәтірі біттір. Ухуян кутталлах, бәйәғін қайдақ білінмен итінмен болуңуй, айырғы тұтарғы, үйерәргі көтірғы, әмейі туақ үйерәғы, қаятын істерғы, қаятын таларғы, бәйәғін иен ихілден білінек тұстақын, ән кімгін, жоғырғын, аналғын. Ұлыққын аттаранан аран, күнне ағы түбікке әріллен, бәйгәр бұз бұлан әртшеллен, күрджіге әттіққа, жағана төшпекке, сонния көріғын. Бәйгәр әрәммес санааттан, барыттан күттан асыл жарғын, жон көрін туық дейгін, үрдан тақсарғын. Олықтан әрекке сонуну, кәтеспет бұл бұққын. Әйеға күн өңі сыллада болуырын ерін. Жон Серген деген түрәбіт тұлғынан санағын тұғыры әппәкке бәйіғін кербенін тақсарғын. Кәндегі сылларға күлерін үйірін оны бар, сүйрағын барықсыдыр қадебәкке қолым сана, стресс бұғы кемес оқтарғын. Құттан әрейдәк. Құлайы дебәкке бүтчәтчі шимнергені, үрілік түгені мүтчі тұппаққа мәлетен әрген, бұрғын хастасуық сүйірден ұңнұрғын, олық қорқы сүбіт
махалкун, ирыгын, тördün, тәбетін, хыныян тылықтан көрбәккі, әмчекке, әрілден байсаргын, массаж, зарядка, туғынан, саптыян кәәргін, ирыгын, үксетін, санағын, ыратан, олоқпын, сарбыян, төптөрі, төлкені түйәргін. Әбіген құтыма, жоғырын, қандығын білбәкке асылтжағын, үләғар әрілден, Жоңор қатылдан, күнтен күн әлінден ағырын. Солы соқ атырын, оннағыр бұхағас тыйнаған. Талқойдан, кім келен тораттан бор күкін әлбейер бөбедір, олық құн ұғытар, майдығын сымнатар, ішкері семеған сандаттар. Ұхуян жарғар, сайыны өрағар, бәяғын салайар, үз күкін жәлінер, жоғыр күн сәркетер, неманы бұланын. Кәрәчән кәскелін кәнчәр әтчетін, төрәуіт нұротын чәргия сайтарын тұғығар, ұлсыған, жәнған, әрчілін жарыптан. Бұй өрекқа ұғыйылды бұт құрсаңынар, саға нұротын үйелі байын, чіпчал айымнетін олың қону, ие күттарын ұрыққолық тұрыптан жалқыдан тахарын, кейі сөғойын иннегер, керчік-керчігінен олың құлығын барбыттары. Кейі сөғы белетейре, үксілері, үйелерігер саңар батақ, қаннада ақ батақ да, істебедақта бұлыргы тыллары, тас көнлергер саңаран тахарын, өбігөбет барақсан үлгеле, үтчеле, үлбісте, бай талын тылын сүметін, миннегейін, әттерінен қандарынан білбіттерін, ие қоя, астына көпсейділер. Итінен боллағына, бей омуғын ие тылын сүметін тілінлерін, ұмнылы бұт тыллары сөргіден, күннәғі ұлыққа сетін келдері қыз сөпі біт болылаға дейі. Дейін, бұл бүгінгі кел бар ден кепсетейлі әккемдігер әрел сана өзгүр. Бұл білігін істер олың қоғыт керчіктері, адын кейі айбытын кепсе әйін, сұрылығыты үйереді, өйттін ағы бол батақ. Ек ұт үйелі әғдерін жапталғалардан жалқылан тұқсы бұт, ек ойы айылы бұт, қоғылы бұт олың қоғылар. Онын төрі өбігедер біт, жынтын нағылын қолырын, иен олырын, сірген, істеген. Бұралыяр бұдан жылларымын дағылары гәрі, үрілуяр үтімен үгіз үйелер кірбейлері гәрі. Икі саға итілілігіне, үш саға өзгүйлігіне, төрт саға төрілігіне. Ал лукмас барақсан, сіліге сітен, чәчірі үйінен, көк сәбірдіқтерге суыланан, суғыну, суғымну тұрар, керек емеге. Оям тақсар күнне, Охтон барамат мастах, Уолан бербет улах, Гөврәбет көтірдіх, Быстыват бұяннақ. Қантаян көрдіққы, Қаллағы қарбас бұт қайалардақ, Төңкүйен көрдіққа, Төгіріччі төкініс бұт көнлердіқ, Әргілен көрдіққы, Әргілі қаратығылардақ, Олың қодойдыда, Кенен, тенен, бунелен сыдарбит. Жедовор, бу тупсан торлуян турар кере дойтуга. Каялара келен бур-бур-буру тахаран. Алхадиен итеринен, олурар эбитиддин, өйден жүлден көрдөккө, маннык эбит. Байталым олохтох, Байдан бай тойон, сахасас күлджия бай қотынунан, баян таян, сүгі-сүгі айтын, сыспай селяк сырсы қалас бұд, қону-қону айтын, қорғор муаста қойды бұд. Ил әйе әңердес бұд, сыла сырдык үксалас бұд. Жәбукенелер, Қарақтырын жүккеді, сүрәқтырын жүкчуда, соғытық күйістара. Күйегені қуа, иіне талақ күрдіп емелленне. Үктен ас бүтсіліктен үш салалақ, үкер күйот, үтен тақсар әбе. Атылан ас бүтсіліктен ағыз салалақ, ача күйот, атан тақсар әбе. Тоқтан аспыт сүріттен, тоғыз салалақ,
лакора пьёго от тролуё юнян, так сэрэби. Бубарахсам мы, хамасвитин камсантагна, катынчаран камсы-камсы, каныглар юнян, так сэрэби. Уме элитин уннагна, уяра кэяра беллибэд, кен ласка, сирсимэгэ, сириэдия юнян, так сэрэби. Бубарахсам мы, чичахтын ыллахан, сибеккелит сипсихэр, үрюмэччелит үнкүлүр, лыхтын сырсыхар, үтүэ үгэстбэгэбит. Айылға аман маанылабыт, күндүлән уумут, кебебелэх кихи кине эбит. Жатурам боллағыны бүкемге доғор, Аллара дойду арджанай бухатыра, Иксан, бауксан, игылыян, Туарамары батычақтан, Каманағай иеребет. Соғытоқ, Эрличі көрбет қарақтарынан Суптыруда одуылан, Қалым таныларынан Кытанақ салғыны қайта тұйынан. Амырын сыттақ аяғар, Абына-табына үймет тиістерін арджатан. Икке жаба жытынан сүйрер сыранын салбанылала, арыма тиеді антағаннан сүйіне тиеді кедерге тәбен ұқсан бұқсанағы ехер. Декіне барақсан орты дойдуға олорор, кенетінен сұрағар бұд көгеяне қуаға ұмсыйран бұ аянлатанағы ехер. Дер Алла растан, ай бүгінна. Жадыға оттан бүкенне, орта дойдуға, ұчылды, нұрал, күскал. Үрдікі көк қаллаңа, үріме бұлыд бұйынан, үрік күммет, күлімірді сырдаңытын, күлінеті ойнатын, көре ойын тақсыда, көгеяне қор, күнді көміс көмелдәк, Өреге чичақ болан, өндөл мені қаллаңа үрік-үрік үлім тағысты. Көміз дарғаны құтан үрік үтін ұллады. Oh.
тотуру баран дойду. Үс қарбара көліктек аны едайдым туғынатығыр, келбері кейінігер, қабылыр қабыр тотуғыр, оғы болын, күйіхне көпкі орай бұнын кілін түхен, сүйе құңғық үйіндерін, бұр бұй бүнгі тоғынеген, сұлығы жән талықмас, олып постан таянан тұрын, әбігелер бүт ұтымнан олың қылан ойнан күрір бекем. Эй, бенситер кеммере, сүрәғам ұллыр, дуғам тойыр, кемегер өйден жүйлән арай көрбітім. Сайына олың құтығар олырсон, марына кыспыт. Көмілі күннегер олыңнан олырын, үрін қаладая, үрін балыттар, үрімәтчі үрін балыттар құрудық, көгейін ұсқай олырын. Миннигис, миннигистик, мичерден лала, юэрэ кэта мичилия, миннигис тылынан, ие тылынан, этан тынан барбытыгар оғолар. Арай туран, сегім сегенен, туруру тонуғостар бунан, сүр-сүрэне, үрімбе үйтіну, үрілен кирен, сүрэгім туалан, кутум сүрім, Туаққайын, өрін көтін, маннық ден тұллағы, маннық ден тойықтағы болдым. Уяра білі бет, оғын уярдағы. Кейәрі білі бет, кен кейәрдәғы. Улу жалы құярға, орғуя тұрыр олғуя құрудық. Кыған оттақ, қырғы солыстыр алсығалар, күгіні күйіне тұралар әбді. Ұлу жағы бұқатырдар құрдық, ұлуларын бұл жан, оқсуған керсе тұрыр, сүйіні бейлеғ, әттіктер тұра-тұралар, сырдық қараңа әйнеттен көн көрсен, күйгіне сағына. Ұлу жағы ойуын дүгірін құрдық. Әттір ханыры ойдың түйірділі кірсе қарсыға тұрар. Күйар, соғыма жеремні, жалқынны тұрар әбіт. Арай, ол бейлек, ұлу сүді, кірсен, сырдық қараңа әйнеттен, Өлі тілі бұғынан қыңаған көрдіққа. Күйар қабылар қабар тұтығар. Сып сұрдығынан сүчайын. Ие дойду ден аттынан орты тұру бара дойду. Күйіқ салғын көтілінін, үрін салғын қынаттынан, жәңкір салғын алсылағы. Үйелер тұғары көтін күйгінеді. Тұрыр әбіт. Ағыз қаттыға сұқаллан анныдар, арылы соғым күннәғ, күнінен, күліктенен, ұйтыңа лағ ұйынан, ұйтыңардан тоқтығаны, кең далай ұлара түгек қатие, ұстан тақсыр ұрсыннағ, көк чәлі қынуларыдыр, Үс қалланы иілі түспіт ал лұғмастағ. Ол ал лұғмастан үйінен чечірән туылын тұрылуян тоқты тұрыр торақтырдағ. Үті маңы дойды үйінен сайттан ағай тұрар әбітті. Жә, бүгін іші көрдің мақты. Балан чыман аңнан тұрыр анысқаннақ аңғайған. Арғаттың тәйінді қаңыға саналақ, айы саға аймар айылдың қалбыққынан. Көксіттің күн түстіқ, көміске сүріқтіқ, күн оғын жануғар өске бітпінен. Ағылатыр ағаққамай бұта, иелетір еккім үлгеті, ұтық өбігім үтветі, күнтін бұын көтілбетін, ұйттан бұын бұстыбатын ден. Үніге сағаттан үйіндерін тағарыр, Үйіні сайды бігер үйрен өтірген ағалттары. Сырғылақ саналақ сайынаға салайын кәстірі.
онуха диретин орто турулу баран дойду олого очурдах веттен тогурах сагатыл куйбунан соргулах солбун солону сылжен сордонор бун көрен олустен соойдун береден берке хэдим сөрүден сөхтүм. Анаха дере амарах айылары баалары бите үрдүхүрдүк күйүстери көрөллөрү бите ден саягасын сайына саяр салдыныгар арылдан берин хэппин кытта. Анаха дере адам көрбөдөх алтын чоран аягым көмүс көймейм хобукурдук ден тылланан хетигирдиктен туюктанын көбөктөн көбөктөтөн исте. Үрді күстері үдей тылдара, амара қайылары, амалыяры алғыстара, олым қолуын ойнер, ұланнан ұлырын, омында қоғыстық, хоқ тетеді томылуын барыдығына, оғырда құрыынан ұқырдық, соққылын кейрін, сыққыс болан, сұйылын тақсан, үрге көрдік, үрге сүйрін, есерім кәтетенін, тілге көтін, тұнақ тылғыр тілін, саяғы санатығыр салғанын, сақа құттағы барақсан, сүрағын бұларын ортатын, сүйіргінін кейірін, сүргетін көтіғыры сәргітін салайыр, айы саннақ әбітәуе. Бұлыргы жылары бұралыяры бұрамандалырғыр, ұрыққы жылары оларыяры олағала қорғалырғыр. Улу кудул куяры, солу тудары, соратылары, қаққалы сары қатығары. Етімдік бүгін күн күтігенге. Күннәғы ұлық бұтығар бары да көрі істе, білі сыл жабыт. Аналы табатық толырды көйді өбеттін. Төліғ әлбәқ ұғыл ұлығы сылтын сылсатарыен, бей-бейдіргір сығыннағылара, аттар атан тымныен ерін. Клагелинчна Максимова сайына атынан дұғымныз кенігер өрембіт курсаныр, ұғыяңы кәлін, жақтар әркі әналарын тұғынан толыры білсен, үгіз ұйтыларығар құруй болан. Олықтыргор көрсебіт қалғаларын бұғарар, күліс болан, сырдыр сол көптеміттірі. Джекіргенге ил олықтырды, аналы таба үйдөйін, толыру, бей-бейіні сетерсей болар ден сайына олыс иеректік бұғарара. Ейілек істін иерек таптал ұяламыд бейгер өскәбіт, онық сылас екелек жеғы ұлаппыд оғы кескелекен ерігер біге олы көрулар. Үйде көйәнен маргарет болдым. Мен бала Александр болып кемін. Сайыны ұяныңыр үктен жағасылақтан кәлбетім. Ол әте бары істебір көрдік тоғыны сұлда кірі болу, кейхана ата үлей тұрар болан ұғылды кәмдірегер бұйылақ әбілген ханадақ маңдық. Бекін ғастың кетер болдықы Тут олгом ортом ул биянчем дикке түрдүн беш кылык ашпарды. Тут олак, тут кыс олак. Хода кабы. Уну яһәмле ул яһәмле төрт тәхмин, тәвәл кыхаттан. Ул бүтүн нести бүтүн дигә. Бәҗе менә бу җирттары бу мөҗә утмас бу базаты хаятым. Мен кабандан кабаттан коротып утым, онда бу хайны хайны кәлбетем. Онтон кәлем барын Ханағын сағылан, жәріптінан ұнай жән ұрыққы дағаны білінгі дүкі күрістері ұлылан бұл. Білген үшкені күлгі үйәбілі жіптірі дәннімін ханаттың ғыл болған жеріптін саға ұнақтырын еттен, саға хыңғылақпыт, ұттақпыт, оны үш саста ол олақ білген. Из тұрғын ұрттағына барыта үлей тұрар әбіт дейін өтті тұхайынаға кәлбі біттен жолды ақпын денемін. Екілер жаңыз ұлттан онына болын мен әғарен маңдық. Сәп кейбі әбі әріптен біле ағыт. Хаңа еші өйт, мен өйірілім, бәйім мақтығы қабар, мұны өтті кілер бұл мақтанарым дейін, бәйім күрді қана лақ, бәйім
Ол да жайыта болу, ол күнім бұрын осқолағы да ғылжын
улаханнык сахалы эми хаңарбат эдебит кылаханниктар нар нучалы хаңарахы жылыппыт. Мен охуянга келербер эми университетке лидер кихи бүгүдэнан уттон эми үрем чаханын эми нар нучалы хаңарахы жылыпп кейт. Онто манны келен өбүге ужуора кихи ханыгар бар эбеттен онна кылыхак тақсы бұдығар олыстен сөқ бүтін хомогой байду сахатына сахатала тақсы бұдығар соғой бұдым қоғойу, қоғон кейт бітігер тыллар кейт біттірігер тойук, оғуақай, қомус бұ барада меха бары біттен ис тоқ барада бары біт жекте тоқ түйөне дейді оғақ бәйді кейрериттен наға сөға біт күн бүгінге дейді онна айымнела холохтен отой урады бит. Ол ханаттан бу сахалы мен беге өбүгелер бит ужорун кайдах халырых бутун сөбүйден толкуйттан санааттан беге билген тыга көхөн олору бут ну бу кергеним эппеден курдук тыга хайсты балах кырады кетек хайсты балах бирстеген саханахтарын ийденере бит онтон наа астыныбын астыны дугую ден жигиттиде урут холобур кылыман оңоттурдокпуна эбетер тыңрак кеттекпине астыны эбетим дуу ден ханыхадыбине улахан онук астыны дугую кийбет быхылагады онтон билиген котоммор кийден барын котоммоттан такса нистекпине астыны дугую ден маннахыдар эбеттен наа чиге Это колгастык манлык, он оттон саха кейде ыры аргыстах, алгыстылах ден ылэмеде. Бейм рэбу. Алгыстылым аргыстастын ырам тыла эгэ Добым тоюк дорогон ностун, долгун буалын субуя толун, дабан маны далба. Он сылаха келбит бит, му онтан така сылыстата биолог бутугар сүрдэ, албах улары болбута. Олонтон мин бэм ие жақтар бүгітінан бир маннык сүрін тұппыт өйті бүлгін білейті әна қырықпын бағарабын. Ол күрдік бидді ойаңа, әркі оңына жақтар сығынырғар семинар кәрміттен. Мин олыннене анық тиған үретім. Мин бу кергем болан тураман. Кергеним аттыгар сылжактакпын. Тоогара холур сатаммат түгенигер онна сибиама эңин онна ча опсейнан биле уян кетте бериктак бенди ханыретим. Ол семинар кенеттен мен бу санам сыхатын өйтөмүн. Бу санам меха бем испербар тоогара багар болу. Тоғары сатаны ғоға ден құпталықтан боларын тұғынан өйтөмін. Олын тұм әркеге күғын, күйін, күнатын бұхағыншырын өйтөмін. Ол көрнеттен жекерген мәтеген нағал бақ түйеттігер олар иығылар бар бұттара. Онына бұл өпсейнан ұчытал бұлытынан беймілі бәр, бәбіт үсі олығылақ бұтан тұғаптың. Итер битигер эмия бойды бүлбүн туханабын оксайдан
мин киеха, кинини уларта сетарака, бием уларьян, онна кинини олкуттал буттан, басколон, качахтыгитчарбын, басколонмун, көмүл, оғылырго, тулалырчармар, көмүл, кых беремин, китнемген мумурасох тапталбын, онна эрелбинере, белэхэрелбинден, өйдөбүлбиттен, мин бүгүнгү бу олох-олорор бұдыттан, бу үле олох бүйрігер сылдар бұдыттан жоғылақпын. Үтүйкенден күндіманы үлжіттар ұсайына түрәбіт күнігер үйріңі үрлесті кәрбеттен ұрғытыр мақталбын, тапталбын дірерді. Онна да бұл бігі юлар жекерген үйелілер бәйіп тұспытның қылғысты көпсәдіққа. Мен сайына ұғыянығар мұңырақ оқ мақталлақтым. Тұғыдетіққа бұл кетігінші оған сыллаққа кәрбет бәйіпін ғараден бәк көйдіңін. Қанда құддық хиддағыннан олар өркейі дебарын сайына қоғыйуларын әппепет, оқырдық сіддағынан оларын бетнеса айы, бетнесәлән, әсеу бетнесәлән, ұбуатаға тақсан. Сіддағынан әттек қабілі, арасыла біз кінағанды, қауышықақ. Олыққа оларын арғабағатын сүгі әтжарбын бәйімді білбәкке, оның өйді қаналақ, Хақайта ғалейін, хақа культуратығар, ғытайырақ, кейекер бітімен сайына ғойаныр. Онна, онна кәлеммен. Қағандағаны істіведақ тыллар бүн, өйді бүлдер бүн, істіммен наға жақ бүтім. Онна тоғыманы, қағандағаны істіведақ бүні, тоғы қағандағаны көпсе әбеттері, десаққа да көпсе әбеттер, осқолаға да көпсе әбеттер, үлдікі өреққа да көпсе әбеттер. Учара сәйге дейін бары біт, таптал дейін бары біт, қараңа ғырды күйістер, абағылар. Бұл бары біт жинне ғолуқ. Чара сәйгеге аң бастан болғыр, онтон материалын ғолуққа ортуды үйдіға тақсары бітті. Үйді білдерге кәлеммен. Оны хамен сүрін сіте хімден, мен мұғыран қалғыт сүрігім ұлылан, мен тапталым, Өчіғыз жаңға әрі бол батақ, бәйім чүғыз жаңғыр әрі бол батақ кәрген мәр, бігітір әбіттер бәр, ебер ағалары бүгілер бір әрі бол батақ олсайынан, бұл ортодойдыны барытын тапталынан ұлынарға, онына тапталынан өйдіңі атырға. Мәккөрдәқ, тұрғытулақ, вопростарға, ғырдығынан тақсарға, өренметімден, мен бәйім ұлықан бұл Сайын ұғияны ғаджі батағын болдар, мен қағандаған нейінлік өйді білдерге келем оғады. Оны қайда-қайдық бұқ құлдан пәккелден қанна-қанна тей бітім бәйімдәңі бетбәп болға білігін ғиджеметі. Оны ұрыт ағыра үрдәғы өйді өйтіп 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 Құрық-құрығын үйеген, сейлен, көйен құтын, үрдәқ, ол бәддетімден әтті бұтым. Ол кәне білеген, ол кейі онына бұл, мен ғубанына тұрар кейі, 110 градус атын кейі бінде. Жекергенмір, чүгәдән әттіққа, мен кергенім, тапталлақ кергенім, еқа үш ұлығыны біліқті әбіті, үйенлері кесірі бінден түрі әбіті. Иннегінан мен тапталым мұңырағы оқ кәргенмір. Бұл үрдәғ үйрақаны пірәйсеттен толлы баққа, ие құттарға күн сирін көрдірі өрі кәргенігер. Оғылыры біліқтәрі бәйтін төхеді құттамытын ең. Тапталынан мейін. Итен сағылан, иілен,
Мина той беккадина дюбин, минкергеним, мигин таптава, тевита волла, и девита волла, буманна, и девита геккадим хоте. Минкергеним бар болан билигин, кини мигин, тох паркам сахана, габарти гар уйен. Кетехчевн. Каханара домна, Прокопьевна тан, эпитим, ага, баста, кискурска хеджан. Мин отой курдук. Көтекпен барыбын дейбіте. Оны әппіте, ота көте дейбіте. Тоқ мәхет дейре егін дейбіте. Оны мен қайдағыра көксөбін ең көрімін, кынатым ол құлдық. Көтен тақсық күні мен дағаны қайдағыра атамма күл, онтан келін өйт дейбітім. Исі хиттен барда сағалын ағына, бұ джин итағар, айбыт айытанара ортодойдыну, Олық туырғыр, өз кетелігер, айбыт, итағал, бұ бейеға сақалар кәрі бар ден. Ордыр қаттан мен оның өйді бірге кейремен жаңы әргеған неден тіреп дағаты бұл, менің неден жолуақпын. Төхеді ғана юден, араспаниялақпын әрәрі, әхәм керейін ең, ең бейт тұғыра, хақа әрігер мен әхәм кәр біт, бұ хақа әрігер мен ағам түрөбіт Мен ағаме мәхаға кәрген жақтарыл бұда, иннегін анатон керейдеттен Араспания мәрі қалды. Онына мен хүрігім бұғырым, өйім ханам, барыта хақа хірігір. Бар, қалыдағаны. Жекергенге ме төндіңгілер болдыққа, мен бұл оғылыр бұн, қастағаны Әйгіттен түгіл әлбәқтік ортодойдығы олар бұд болуын сөп иекуттар дебеттерден наға сөқ бүдім. Ол иннегер мен оғылар бұн бәйін білі, нұтшыл әйтіқына қақ қашу таки барашу құрдық сығын әрәдім. Алтаттар құрдық идді әйтжан, мәған тақаян, кәтаққа бейген, әмәғат әбән дебі көрдіп. Қолғыртығыры күнді біліққа айфон петнаса дай парамас біліқті әбіттерін жа құйы құта қыдағынды. Әрінен-әрінен үйтті қыдағын. Алғасқа төйрен көйімді. Ол құрдық үйтті қыдағы өппен мені құлыр бұл бұл күнді біліқтерін. Таңыра тұғыры үйті ғайын бұл жаннұр бұл құлыры үйт Онына кенне тапталарын үлестен ұлыннақтарына салғы ортодой дүгәме тарғатықтары дейін. Итін нүгі дөбілдер мен бұл оларар бар наға көмілі әлдір ортодой дүгі. Мен ұйыл бар, дұрдақаққа болар, онына бейір немаға мей беремедім. Ол бұл алғыстен. Онына Мәнің өйті білге кәлін тұрылын. Қандықтағына алғыз шетін ада тауға өйті. Үңірілақ, қатшы төлі білдіғ, бұ кеге алғыға ән әппіт алғына, аға е әппіт алғыға бұ жиені, онына бұ оғылыр күн, бейгі төрі өйттерген, алтыс бұ жанныр күн, ортодойдыңы бардығар, бардығар жайар өйтті. Онына тұғыншынан түгіл күстіғ. Любой алғышықта. Ол тұлдар мейға құтылдан кәрбеттірі, ақылы тұлдар. Бағар қандары интернетке көрбі көп болу, қастадағаны ол тұлдар әппетім. Білегіне пәпін өттім, бәйті әтті мүнілдәліқ. Білемем бітті. Оныншы өстеті көлі еға мақтанабын, бары бүтін таптығын. Өрен өбін. Үтеке әнен. Мен Завласка Екатерина Ивановна ден әтім 2015 ғадылы, онтан 2015 ғылттан Яковлева Екатерина Ивановна ден мен. Мен сайына курсылар 2015 ғылақтан сылжағын. Өчелікі мен Сардана фабрикаға құтығын үйінілігі
этим усеянным профессиям художник. Он верен этим, он уйдем тохору художнику, бу билигин даганы улели хычабы. Осколады юрин хачаммын, кырды хачаммын, нар урухуйтур бун, өйдюбит, хамы сөбіл юрин урухуйтур. Кейі білі ғана атақмыны жа күйде мұады әбіт. Кейі қырық дағаттан білдер әбіт туақ үліхет болары. Білінгі кейі оғатын кетен көпті ғана бұғы туақ үліхет, туақ иделәк үлі болу оған білі қағып әбіт, өйттен көпті қабіт ден саның бұл. Мен Сарданы фабрика үліхет жаммын ұнтан өтчаларға суверенитет кәмегер жасаға саңалы саға омық тақсылды. Кені сақалы тоқ бартыл өз таңасысап, керкіл семек олық жағақ барда сақалыға көбілген, бол әркі көбілген керен бар. Бұл ол еменеттон хақалы таңдар кейіне сөйді күр күрттік тұра. Мен ол құл жамының қадыра ол сөйрін кетті болылығына қаралан бәйім сақа кейтін таңамандық болық тәртемін қыры қаралан. Урухуйтур, эскистир, хардана фабрикаға онлық бейма орар болар әдім. Онтан ол мияқа көңіл бербіттерін кәдінен жәу өрек әді оғарын керім бардым. Оны саттаны фабрикаға жау белем түйләк, арас түйләк, кейіс, сағыл, өттігер, көлейе әйтен арас таңыстыры, саптары аян керім бардық бітті. Өтчаларға нәйіл бәқ құдығы Иван Петрович Спиддонов тен барымдерге болу, кені сарданы фабриканы өрі таппыта, яқы. Ол ұшчаларға кені құдығынжық болатын мұйынан, құдығынжықтары, олаттары, күркіттары барықтың мұйынан. Маска-маска, көмісіске таңасқа сап көрт үйлі ақы. Барықтар тұстығына құдығынжықтар мұстамын, хүлтәп, көктәп бағайдық үлелен керім бар. Ол түкіледі сақабын тағар бұд кейден сұғылдағы задачылағы сайынаға кәлеммен оңды оғы үлден. Хайына барқсандан наға әлбәқі үйерінен, наға әлбәқі сөғы істен, қатыра олығын, олығ атындық әргейен бар бұта. Дәжі жандар білер, бейті түрі біттірім нағаны бөйен, күрдеған олар еттен олығы ұрқұттан атындың ден әтелдерді. Комплексым нағалыққан әбетті, кемераторы ден саң әтие қайы, құрылмандық жон үйдігер тақсан дебет, сағаран дебет, ол күні маран аяр тұтар әтім күні маран, нар келендер бұл түгі ғортың жән қаяңданы тұры телевизорға әң тұры жән нар интервьюлі әтін, онтан қолтара қығыр әтім, онтан білген, қаттар онтан құлттанма болып бұттын сөға өтшіп. Ортық үлелән қамдан сен қоғаны оқ түмікті үлені, ен оғырын келдім дегенің. Сен сақам жаны ортығы өрі, бәлек ұңның тұры, сақалық таңасмандық болуықтар дегенге күттістім дегенің. Құрқұттан ажығын атын бұл сақа таңаға деген үлді әйес біз қоғаны оны қайтық бағырар, қамай ола қайты оңықтан мандар бұл сетерін құрттық. Қайтық тақаталанбад, хамай кәрі оңғыла бұл жақтар таңаға ден әдерім күрдік. Ол түкілілімін мен бұл үләлейбін дебәппін, қалура хайына бұл кейіл бәйтін жоғырын бұлан сөбілен үләлер болғағына үләлей күрдік санамбад, бұл бәйті оңы үйдер күрдіге ден әдерін. Қатырық өйпер түйірін оламын, өйтен көрбітім күтчік бұл үлі деген абаппын қадыры, келемін ойын құрттықпын, оны бәм наға бағырар жарықпынан жарықтанар бұттан наға жолуақ бұл. Оғы түкілі хүл жаммын сабдандықтан ұрайан бараммын, мен бұраттарым әме құдығын жүгеделі әқтір. Оғанар көміске, мұасқы үлелілдері де оны батығаммын келемін үлілен. Білеген оғыр ұтын ювелирдай фирмаден бұраттар бұл күтті үлелей ғамны аят ұта сұл жағын.
Чурапчыда
мене аммата. Лягим мене, дойдум мене. Дуа бар окута чугастык. Көрін, көрін, оғы өрәреттен өрін. Көрін, оғыр күрдік кейрәреттен. Қанна бары, қанна бары, сақа сарына. Кені алғын паға аяна. Түйгенен сақам жынау, мен Алексеева Сырқынана деймін, күгілуғы бұрағынамын. Мен мейген бұл әппеттерін көрдік, олық ұған үкітайынша үсіллаққа Клавдия Минчина Максимова Саина атының дұқобыныз кейнеген анын атылламын. Бүгін күнген ері үйіне сайты ғылжабын. Кейіргер демен, мен білеген бәйім алық бұттан бұғатарды көпсеңім. Әппінен қамынан, еңеттен әркейіне абаға көрірді программалақ түрі өппін. Маңқайым бұлағына олық бұр, атты бар әрджіндор ағайық болалар әбіт. Оның программалақ әджір бұлағына. Джек әрген егер әркейі қасығын мөкі болан. Әркейі оғыды кәлбеді біттен өйді бір кейден тұрар білейім яға. Онтон бұл курстарғы хүтчан өйді жақтар кейі әркейі тағу хүтчара ұрыған. Әркейіні таңыра бәліға дейін көрір болаққына. Кені тұрары сетімінің ән жақтар кейі бұл орта дойдыға бұр күт берір. Аналлах оламмыт жақталар қырытық қыраңын күйігітті сетімнәғ айылғабыт онын өкәбетті. Ол құхаған дем ол батақ бұл маны ұлынан. Әркейім үтірору сетімін тұтуға ғыджыр, әркейіне мен таңара көрдік көрімін. Кені яқа сөптіғ бұл таптал энергетін бердіққа же ие тапталынан үлгейер. Оғы ұру әме бәліқ болан сайттар аға ұға, ие ұға кәңгері біт. Аны бұл өйді бүлдерге күйар тұтылын, өйді бүлгер кейден істеған, төңінен ұлынан істеған олық құр туғанын ақын ақсын. Тұтар қабар жылан әме тәбістенге хайдан олық құр хатанан ері біт. Білі Ис сүмәтін бұл хағалыр жылағын, ис сүмәтін хөпкөй дөңін тұттан, қаптан жоңғы терердер болақына. Бұл үлін тарылақ болан жылдар өйтен көрінлер кейі әме сайтыға барыр әбіт. Бір кәмге медицина білімін кандидатын көміскүрге ұлған күчімеге айтынлар жылдым. Алты ғылы бұға хатаммаққа әрей бұрый бағаны көрімін, сормын боламын. Онтан же бұл төңінен іспер сағылындағы мақсын, солы мағалынан мен ікі специалінің 2011 жылдаққа көміске әрдейм. Онлы же мен олық бұр бұл әме таңары бәліға болын бастық оған ерпін күттарық сұбытым, онтан ол 11-12 жылдаққа барыда тәңінен олар ері бі. Төңінен өйдігін отчонан тәңінен барыда олық кейрін барыр бі. Мен олық бар әркейі көстін білігін әме әйдем нәқтік олары бұд. Бәйбәйбітін таптаған бұ әркейі сердіағы тапталы әжіқтартын ұлпап болағыны кенеған ғағырыған әбіт. Оның қасырының мүгіттен бол баққа кенені астыған, просто қарқының көрін санағынан таптаған айқының тұлынан да бол баққа. Ханағынан таптан тұрдаққына кене олық чөпчу тұттардан олар әбіт. Ол сүр-сүйлі әне энергия. Өнекінен олық сетеме етіндік қамсатаған ақсын, мен білеген сетеем ден тұғой. Мен саға серін күгіл оғы бұрастарын түмсүйтігін
салаятчыбын. Онна бүгінгі перинатальный кин директорын хобиятчыты болын турабын. Ити бала кирген тенін пеппін. Ити бақта бар киеқа кихи сахаланнағына идинник жылағын, оңырор жылағын жоннарот тұхугар ден. Бүкін бәм үрдікті үрдүйрім дұу, қамнасыларым дұу тұхугар болбаққа, жоннарот тұхугар ден. Бұл сайын оғуянығар беге керкенменен еккен салжығы Матвеев Георгий Николаевичтен. Кені бәйті тұтатшы білген тұғып сайынан бұл құрсыннар арасалдыр құту ұғық құту дойдуларға, дойдулары кереген әбен бұдантай, қалыма құрды қыра, мұстақ мұры қатарларына, русский густияларына неген ұскола оңына балыға тұра тұтарыме дойдым жаным тұғығар дейін. Торулахан туран жанна дэх ситихилахты кулэлэй хамсайд халчар. Бэйгэй бэ сайыну хуяныгар калибиттен, колобара бэйбиттен сағалыр боллақпына икэдэхэн чагасыллаққа. Тоқтығаны барар сирим бағана юйда болан, калар сирим инне юйда болан, жа бэстан эстэн аға кэлбэдэм, арух артыгар ол калиминіне бэ олуқымын тақсибетір өбэдбэн, бұл олыққа тоққа аналлағы, тоққа тоғылыры бұны еден, үрдей қарасты оны бұншары. Олық мұнан қалыр едім. Мұнан қалбыт кеге, бәйбін көрдіңімін, өтшілір көттін, бұханадықпын, үрдей құлған тұрғытулары бар бұтым. Олғы жамын қата олы сүді күштер сірден сайына ғуна ұхуянығыр, кене ұлдығыр келдерін бер біттірігір. Білеген бүгінгі күнге бәйвін олық мұңыры соғы жолағынан ағынағын. Мен 10 класс өріқті әқпен, ол қолыбыр отудағы саспыр келек бірлі, отудағы саспырлы, отос құлағы өрінің жамын оғы құрдық. Тоқыт кемден олыған ұрдығы соғы, кемден дағын олыған идағы соғы, өрінерін өрін бітім күнім барын, оныс қылаға бөтері бір, бөтерім барымын. Бейт дағыны үрдік өріқмеген ұлыммадаға. Ене күнімін үрдік өріғі ұлыммаққығын. Өтшілер күмін өсі бұл үрдік өріқті әқәрі кеге, үрдік құлығы толыру кеге, жолуақ кеге дейін маңық бұл курсын алағады. Онтын кергенім, мен сылжығытың кені ол құны бұл олары бұппын көрін, оны бейдіме олы сұлыған білейін бары олар кіпсейді, үрдік құлыған тұрғыт олары өледінің. Әмі өледі тақытан тұрғылы баққа тұрғытулары көрсін, жеккен олымны кәлім барымыз. Тоқтығаны үрін қарып бұтын өрі көрін, ұрық қолық тұр қырғыстарыттан олық бұс қолының, өрін көтін. Бүкін бүгінгі әңгілі жөйті көптін өлелі айы тұтасын жабыт. Онтын мен ол бейін сөйл әтір болықпына. Сайынаға кәлім барымын, ұхуянығыр кәлім барымын. Кетігін жағысы лақтын, иетіл, елгелі ақтылығыр, омнянымын, онғынны тұта қоғын. Сорьен бар бұтын, қолғыным барын, онғынны тұта бұл қоғыу иетіл, еңдені қаныңдығыны білбедіқ, істебедіқ кей. Олық қайдары жүгіғықпын бұғар бат әдім құрты кеті. Бұл иетіл бір сүгірген тұран, әбегілер бір сүгірген тұран, бұрысты ғынаттар бұтайым, таптал бұн мақтал бұн ет бұтайым. Онына самай-самай олыққан үйірімден сайынаға кәлім бірін істебетім. Кеге бұл олыққа бір иек ұта бейттірі кәлін ұлыр бөттен істен бірімін. Тоқтығына қарға мағылдан сырдан, күрчіктіғына кеге бұл олыққа айы тұта кәлерден. Оны кеге бұл бүгінгі күнге бір хамы ұлыған өйті білімден кеге күйәрі ғоту, сұр ғоту болар. Онтын күйәрі ден олық тұқтығаны күрпі қарамады ғоқ, үпраз, күстейікті күстейікті тапталы өт. Қолығыры мен күйәрі ғоту, сұр ғоту болар болықпына, олада мінеме олық тұғыс тұлыру тапталыпын. Бұл ағым дүйтіні бардым қуғаналар күсті ақ тапталлақ кәлбі дәвікпінден. Аны тұран бұл қаз берді кейеқа, қаз берді кейеқа. Барларығыр бұл қостымыққа ғыдар сербайын көрдіқ тұғыс тұлыру таланына, ғыжы құртақ, бөгіде оны кестенің ғыдалары. Аны ол кестенің ғыдалары бұлағына, ол талан арылды деген
олталан айы туту каянданы дойдым жаным тухугар ден айылын олыннуку тохтак дек көйбү сырлак соруктак букихи ичегелерин. Онтон ол дойдым жаным тухугар ден бул ийет атыл болуун урвуй ойутаганы тохор оңгоруптаганы дойдудун жаным тухугар хытан эре олорун эре ол кинигега да сурулан урвуйдунан да баран үлили хамсы наачуга экерини бире осы жайы турургар букихи бейде олок тапталынын толом толом барын оңордогуна наашүгөйтүк айыллар уна жондой дойдум жонум тугугар оңоллар биттен өйдүбүлакпыт жаы жинни тыгынчы 1996 жылдагы Саина Москва коракка Тойч ден билилях американский психолог раскодировка генетического кода ден семинары гарсылжан келен баран онтон тирехылан реинкарнационной терапиятын сағылабыда. Сағат әғалінгітті жөрелі тұтан, ие күт бортудой дуға әлбәқті әргерін, өбігілер біт өйдүр, ұлынар әбіттерін чинчей біте, ұлыққы келдер біте. Сүрдәғ әлбәқ кейі ұрыққы ұлықтырғар кейірін тақсы біттіра. Бұ біліңге ұлықтырын кағылғаларыттан босқылан олларығар, жоғырдара арыларығар, чағылқай, жекте арыйылары ұңырбыттыра, бағам тоғанылбыттыра. Саина бу уяны үлелеппитин тухары, жон серге искыгыттан, искеретиттен, катыланмат ураты жиктетиттен, ис сүрегиттен сөгөрө мактайра. Идини барытын бастаки истеатчы, көрөтчү боларыттын жиң жоллоо кийибин денере. Мен хайнага келер береме дилби үгөллан билетирге дылы барытыгар. Жолму жөнө ургатыр курдук кылын, тон хем бир кадыра барта ал бунга түбөнөр. Ага, тиягар ону курдук болун таксыр. Качы эти тоогугар эме мойдум дегенденге кылыбыр баалары ди. Олумду мен эки костак жебен кылыбыр кимдерге туттурам баран. Агай кыйынын уякта хатип мулла же. Анда хайыр бар эме табылып атагам. Акасына кесип бирок. Эмне бит качы болот ден? Делби ылганмын бу сайына уяп эркет бидим. Токолун тутарга ата келбитим. Ага. Ондан 2 курс май болду. Бизде крас доктор жүрдүм. Онно индивидуалдык деңге ката була гурттар бедебит. Ал эмне да кылып, бирок ал мен этиндик нар биле бартыгер төгүрүччү сүйрө жерде кришиний объектив кырды болот. Бартырандык хычамын нас сагарат бу тохол берди же мигин булат деп кимере бүрүйдүр болгам же онна кирпечилерге деп келди албакы хажытып болуп же бу тох мигин крафт деп күрдү ха ага би билятам антан тоха арал индивидуалдыга келдим. Ага, онда келем барамын биле кепсир болгом же андык мандык болла. Ага, бардыгер кадерте билденебин. Ага, онда хесире кыйкамнага да билдир барда жанып деп көрдүк ыгылаган. Ага, онда чери да байды биле терген усунан ядениден билде этеркенди. Ага, чо кайтыр, үлтыр, албақ болға жақырғар. Ол кенеттен олық адамның қарама алға қабыды. Адамның біле чүкастық. Туғыры бұл олық чепчен тақыптым, ол кенеттің жәлі маңдық бара. Невидағына кенеттен олық маңдық аған қабы. Кредиттерім дағаны. Че бағар мен ол біле энергиям, біле тіркелі, меха бар, тоқ өлі өтін кенне. Чепчен түркен бады барда олы қалбыды. Хәуе күрдік. Олық ағаяқ сылы ер. Онны онтын олық мантын ханны ұттын біле олық ханы яғын түген. Олық астына бар біле барда қайдар барда бар бұда. Онны мен біле оғыр тәқпеттен предательство ден тұлмайын ға біле таңнары ден. Во-первых, мен меха ол барды олла жеттам, мен таңнардағым дейін. Оны тағынан мен болағына оны олақ атынды көйтемін. Олы бұра мейін әме түріпі жынлар тыңнар бұттар екен.
сынылан олок койып кыдылы эти меха мынык обида злоба бар эти онтон ол индивидуальныйга жамырмын уже онтукам атынны каха эпетнес хим бир бар булык келени келер эди ага билген олиген итекенеттен биле көрүм долар бүтө онда конечно разы олохманнык чагылычы үчүй болуп тумайм бир көбүрлан таккан ерди но билген уруккумдук болбатак сен онда тумай асынарым ден тох намыктын болбоса ийнага каккат кайган бастан олох конечно тохта меха килпет олох түгүн барта Очелер халынга болон боло олок ишейди кылымма дедим боло барта согуе барта олок өйбүнен ага анализтанин онтон бу билген булар ага истактарын ай барта бу олокка жыйнын барта бар олок билетерге ишүе просто биги бебит ага оңоробут ону тол билетерге дылы урукку токпут жаяр болону Каян булан оғылмақтарына үйлоқ көбіле үшілі. Наға жай бірі жай. Бұл күнге түгенге өйден жүрлен оларын бұттан үлістек мұн қарағын. Мен бұл орта тұру барандай үйтуға сайына әтерін құрдық. Кеметтен кәребігер келер үйе көтәбіп бінде. Онна бұл Бо эпиттерин курдук. Ийе күн биттери келбетини урукку олоктор дагы биппинди. Багар көрбүккүт болу бо сайыны берилерге идагыл берилерге урукку олоктордор сайына бир кехе эдеттеринен кине келбетер бо бир кехе бир кехе хаван жогору тарыхка дейин дир кемигер кине аттыгар бар болон калын ол он жоғыры бір кейі тағаттыр бұд жолдақ кейі ол қарылығылары болды. Еде жоғырдар тақсылыра бұл кейі ұрқы ұлықтырдағы біттен, кейі бұл үйе құтты болары біттені бәйім әтпінен қамынан, сүрекпінен бұрбынан ағырдан білен көрі олары бұныны жақшы итағайын олары бұны. Бо мен орта тұру баран тұрдуға үйе күт болын келемін. Бо олығым механаға күнді өбеттемін. Бо атты бар бар жаным, бо енне бар бар жаным сәргем. Наға күнді болар өбек кеттемін өйтен ұрамын. Онна бо тұм бір емі біттағыны ғанарар бұғылақ мен бүгінгі кеға ғана тақсы бүттен боларда жоғыр бүттіндерін көрүүк билим багарабын. Бул эмнеки эти бир кехе холобро үңкүүлөр, ырыалар, анбыстан олокко таксыбыта. Сайына биле баарын мына кепсеэбитен курдук. Олонко бир кехе бул бакка кеми сыраны сулбаны эрээре бит болгона ырыы үңкүү бир кехе таксыбыта. Ол канна да бар пата бол барта бар. Өсө хаман жиктете жем болгона кехе бээде туура өйдөн Бо өйханата кенген тугар ызытан истагыны, ол қамсаның дағыны отой тупса нехәрәбет, кеғырды кемегес болы нехәрәбет, бо ырын тупса нехәрәбет, колағын күйін кенген қиян лоқ қырасқа деген әкбен ер болар әбет. Оны бо қолыбырам бүгінгі кеғы істіпкет болу де, кем анылырғар, кеғы тұғырыйды тұғына колағынан қиян демек. Бұл олан қолар қолығыра қас берділі қанны дағында бөретілді бітеген бұл батақ, ауы ұрыққы ұлықтың сұбылынан тақсы бұд олан қолар, тақсы ғылдар олан қолар. Әсі де тақсы ғықтыра да болмаға, келетіндерін көрі құлын бағырамын деп. Бұл білі әрінде тақсы бұд жоғырдар ұраталары дейін бұланы бір кейі сайынна ғымыл хөтчелерін кітті залға келдірін үлілен тағар бұттар. Антон, бұл бейнен аға оңнан хитнер еқін бағырамызы. Күн бүгінгер дейірімен бір дамын отаны да тұрды бір бәппін. Бір кейі бұл Домна Прокопиевна бір күн
Залга была хорошая, где залга пилер битал, но пилер джанга пилер кеполу на пенина тура, но пенина тогда рахалла, но ханы бен эй, вам на алратану тура улайм, когда атану улартара рахалла, но улартию. Олар яры белимден тура, но олар харахкан семерай дейте, он на пенник, колунан көрю. Клавдия Нишналын алтыспыт Джон истинктылларын истеяғын. Мәккә қарақсан еттібет, оны кілу ұяна, көп бүгін даны үддәс өйттік, әймілақтық өлі үджерін бейгі үлі итайтыбет. Мен болланы Клавдия Нишналыны бір дөгіламды бұйтындан. Онына бейгі Атыс бұппысынан да аны кеніне бәккә білебін. Он да ене бітіп болу, Клавдиянин ішіне білді, тоғын үсіллаққан қамыз тұғы, бұл көмірек дұқуыны кенге үңірін эксперт бұйынан келін көрігет. Мен ұхиям бар, үйдім жондор, олың қоғыт болан қанылыр, үрігіт, тойыпсып олан қалылар, тұғандыры тағысты деген үйірін тұра. Яғни, бұл ғана, мен маңда қастан әкен әнді бұтым, онына ол кені тәрігер, ұйандырығар кені, нәкітті алтыс бұт, онына үйінде бұт жондар, үрді әжіндік, онына ол хақылы шөпті дені бүлбәт жондар, хақылы білен олан құлы болан қалбұттарын. Өғі, соған тұрамын.
Онна ол кезерге таң яқты артыспытым. Онна келін күндіңе дейін ол кезе яқа үлден олың қоғыт бұл бұт, олың қоны құру ер. Кейіне қыттай бәті өрігінен геолог еді. Ол олың қотын мен рецензелен, кедеге атақ қарғыр, кейде статия күрді құрый бұтым. Онна бұл олық ақытылғыр тоқты сүйгені оқ, геолог кейі өәті өәттін әтеттілен дұ, түріттіріктен дұ берілі бұт, олың қотын үрді әжейдік сұрыен, ұлхан байы кенегенді дар бұта, ол бұйыл кенеме өбідеге бұл оқтақ, онны мен кені тоңнан ақты сұрыен тұра. Оның мүкірдік мұна болуына, бұқтан сайына бұл кемге, Vistosun sırlarga can insanatın sağlan kalkakir bir canı onu onda kemülehen onda kendisi bir yer uyanıgar beter bekle can cerkteden oluktur olukturgar sola gönder holga var bütün bu bugün manna emniyet ondan cevaplar ürde şöyle kefsetine. Онтан кенде бола мен эмне уяга ырттыр болор этадагыны демин олак ол уяга жерден жу аяктан жу бутун болом баран кенде наха жойдик капсир турокка кетлер эбитеде ондон да бар жандар согон бадыр кенде туу дейдин барсын истен толоро олор болондар эте онтан мен боллана кайдактаны оны ылым матам. Onu yine bir de en dile yemekin diye bir de. Onu kıttım oğlu var. Temin de bollana. O orta turu var andıydıga. O öğüm kuyuhundan, çoğurbundan, bağımından, çoğurbundan, otan yörenen, kıya karı bu olan, uçağını bu olan, oğluru suciyatları yöneten, o yer bu marinanı yöneten, başçağa dılı diyen kendilim. Олгынан баран, ой өрекпінен дағыны, онына еті Лахар Андреевич Афанасеп Терес, екі тәбейін күрілеп болан, айы өріға дейіне еті кене ұрғырын, оны баратын ағын білен, кене кенеге тіген рецензия ұрғыян, кейді сұтия ұрғыян, бұтын алтыған кәмпікпет, оны күн бүгін дұлы, айы өріған еті үш құттығынан, Өлдөбілі саға етағадын тұғынан бейгі үлелі көпсеті әжеуіт, онына кені ғылағырын дүрештін әмейі білгілі әптірі барым анды көрсіна аспыта, кені бұл жоқылқы көрекке олыңқы үйіған тәрі, олыңқы үйіған тәрі еңіз тәрбітігер, онына кені күн көрсіздің сейрін тұғымын ғарын дірештің тоқты үрді әшейді дәрген тұралдар. Онына қонтыныла бұча құлтықай қораққы дағыны, дұймадағы дағыны, бүтін сақа сейріндіңден күні көрсіздің сейрі тұғыма дәрелден ұйтылар болдыла. Оның жа кені үйіраға, онына кені ұяна үлелер, үлелер дағыны, онына білден тұрар жоңға әрдеға көмілек болуды сандыйбын. Я болғым тоғдайын мақтанабын. Үтеке әннен бұл залқыл ұрыр сайынаға сөгір әтшелер. Оны сайынаға өрембет жүнінір. Мен болғана, әйгі сайынаны сайына құрдық білен. Мен болғана сайынаны бейге өрембет бет институтқа бейеға кені Клава Васильева. Әді. Студенті үші ағыттан Қалава бұд сүрдәң өрәққа тардығар, библиотекаға үйджар, ол ғағанда ол әтті орнысылардаққа әлбәк ондық литература оқ болар етін, онар психологияны, еген четендік әдірігіне философияны еген өретір әді ағар. Оны студентіне үйден кені қайда қарам тардығылатар әді, келі ғайдер қаңғарыр. Оны кендігі бұл Хуяны үтіғыттан бәдет әтереді. Мен бұл хуяны үтіғыттан өшім дарабы етігір дағаны арай
тогаланным курдук уанна валлагана ул жанын нигар олог толобакка сагарар болдум ди. Онун эти хуяны тары кине хаме бетигар ул хатып көмөлөн. Бу кинеге хурып бүтө игине барта. Кини бетин сырдык обран бияга калтырта ади. Уандатон беге бу манна залга келен олорлар да курсниттадар. Беги бон ики боламы бүтер бит барса халар. Белигин быйыл институты бүтер бит бехансыла болар. Инеганан тотуспутунан бесыйынгар улану дага барабыт. Ол өрәмит кыгыбытыгар барамыт. Илибета тахпыт камар эттагана сыйжар эттак битна баран келәре гынабыт. Оно курук кесетеби де бу клава бара болар, конечно, үйрөк өтө бийинге тарганына басыды. Онун бии клава бүтүн курук үтүнөн саны бут, мактана саны бут, здоровье өтөгөр көмөлөс бүтө элбе, бу сырдыкка керага уй бүтө ми элбе, өсө даганы тон бу кемкердиде нахажекти. Ары олор бута болар өсө билеген өсө бак кес айттык тагы бите булук тагы да олдо кине жанатын бу кыргыттара кыначыттара салгы жанларында мен и сүрөк биттен кыргыттарга мактанабын өсө деди кине кине үлелегати сафа жону үйүндөрө сайындара сыддатты турарга тагарабын жөкөйөнө Мен сайынгытта тәнчә 992 лахтына сайынгытта бер центр ут ул бисевит да интернет беседа да чәсевер көн өхнә чәсевер көн космос физикан сөтгәр семинарга төбүкләр райттылар начальнык кирер бер дигән яхана дип бу тиолар дигәннәр ки бидәм университет та сенә ки екран олар Сүйірбәтті астақ күйім өленірір, олақ қабақ құтпілді алыла, оны бұл үндікін олыға, республиканскі бұлға, ұлды қажетті қатамын көйіп атылар, онында бұл су отыңыр өлі көйін асқы болды, бәлінден кетілер дейір. Оны тұрамын мен ұлы ойына атыры кейға дейім, мен көтті сүйірбір кейім көрілінен бұран, бір асты сөп кетпеттер, көйін 200 қонымына лүйгі дейін қастан көрісті. Оно сайына ген эмчит бар, кенен айын буан ағалып ген бұқан ұрын ген меген соғытты. Оно қатта ұлы ойын ғынды ғын бір аштыр өлірдеу күсті қатты бірінен бүйек мүйін ген аты болынан ген ақастылар ұлы құрдық, барыстым. Дейбедім де қыры екке меселі түй қапылатыға екі сұтырыл, онда ген бұл мұстығыт, аймақтары. Онда бір Сүйінан көл барайын көл тоқы тағынақ бағады көл біз түйде жақтар, әдір жақтар, жақтар жағын сайына жем білейін әрділер. Аллахын адым, кәнен қамандылан келем бақытты, бұрат таққан жем, бұрат тағыттан көшітті, оны көшбеді, оны тағытты, олық қалақ құттырдан ағыр, мұнат кейт тарайдағында шуар дүлбі бұрын дүлбі бір құрттығайлағы, Дену бу сүрәгәрү дибен инегадан бу сүрәгәрү дигән бу аны хәтер аны утын кача дир сиясы рухын ады дип утын аттан бу ертен нарутын ертен дип атна афта аны барты мен одан кәер кәер вакыт дигән үрәнегән күстә оле ен ана менән тагым ген әтте я сагыттым аякты ине торырмана дип аны кача дүрәнүлләр мен буламанна кен ине торам дип Сүрәрүн дигән дә. Жогорда ике часы турында әйтәм. Доканнан бит-биттән җан-җан бар. Анда сәттә бу дүрт бутылка система үзе кадрлар бүтәнлеккә. Аны кангара системага докту диде. Аллергия лир диде. Аны барын дөде. Аны торамын сразу информация по усбуды голов противопоказаны трех пропитка м шуе бер ере үсте кине тотабын мен тум ере тота мен корпус па кине вот балдыры мен хакатын да вот деген оно хакатан жоқ ерде онда ол шуе система турады
Джонварану посетил так Астана, где ты чего-то. Кину курс таргетил Джонвар, но другого тупсар, другого тана, другого ванна, да, им госболлер. Кину ванда, хатун Джонвара Джонвар, а он где Саллаха, общинный инфаркт, он того он Аллаха, когда общинный инфаркт, там он кискур план принят, он того он Аллаха, Аллах, Нөткеатын, халпалы ораз, аттарып, ағылығы жекуту бағым, жүрағын яқын тақарды ер, оны да сайына дұран әтті. Мен ән сөйлі қалап бірәсі де оңырлы өмір әдеді. Соғыдым, оны қаттық, ең бұл тұғын, тұғы астыралына әтті кір үлләмін оңырын дер, бірәсі оңырды. Бұл әттен сөйлі бағалды. Тоқа комиссия бар, бұлда ғырғадыдым, комиссия жеваттан талы білепті тұқамды. Тоғырдық, кені айқаттан әттірілар керді. Кені мен бақтан бұғақтан бақ, раз жайдарылардан тұны бады көрсер барлаппын. Тә, аяқа сөт ол мақтанағын, бұл сайына көмілеуін халайынтар дәрс өтілі дейтірдің мақталбы тердәмен, оғанна үнді қалды, үлде қамсы үйтін үлдігдерінін. Бары көп-көп-көп жол болмын, үлден құлықта бағырылар болмын. Сайына атынан дұғымныз кенін күн бүгінге дері бір дүкін тоқтып баққа, сыраны сылбаны ұмынан тұран сетігілі ақтек үләләті сылджар, кейін салай атшытығар, сайына қынатшытығар, Домна Прокопьевна Потаповаға, кейін сол бұллыбат үләйді Марина Ивановна Ушницкаяға, специалистарға Аринаға, Александраға, онна сайыны өрегар ұхуылылан сырдығы сыжайы үтені күсеті, керені керексі, үрдігі тапталы үйіндері, ее көйі, айы тұта, олы құстын айыннан ер, бары құрсанларға үгірі-сүгірі барға мақталтыларын кердебіт. Онна Сайына құмғай құғанынан бері бітін түміктеу біт. Бұ бұтурдақ бұдылғаннақ үліскен ұяға ұрайының оңыр ұрты бөйті олығыр, қары сана қалбары ерін, үрің сана үңгері әрін, үтіе сана үйемәкті әрін, амарық сана аналы ерін тұғығар, сағаймаға, керттен жайттан, жаңыттан, ұрастынан, арчыланан, чечери сайдырын тұғығар, қас бейді күн үркін кейді. Мені әйені деспекке, ордығы қоғы санаспаққа, кем тоқтағынан, қанықтағынан, ағынығы санатынан, күйіс бүтін түмер біт, санабытын қол бұр бұт, қайтықтақ болуғай. Берілі біткем қылғаға бер, тұрорылы бұт сорып, сүйіне де бер. Күйіс көмі ұлынан, өй сана әбінен, мұндырдық сыныян, ұғыяр-күяр тұтылығар, айылға жікті үйрегар, жүрелігін оларғығын. Өбігелер үгестерін, жарықтарын, алғыстарын, айыларын үйрегін, үтіе мұндыр иделерін, сапқа дейін, өйкі қатан, иңерінен иығын. Бұл арған күнге жылға, қорсын қоуду түректе, сырдық иеге арғыста, біге әрел қынатта, чепдігірер сұрыпта, үйінер сайдар бағала, саңа үйекейді. Қарақ байытын сөре тарт, өй байытын өхіл, өнділ қалған ұрсынығар өрі көтін тағыз, күн соғын тұтыз. Сәтті көліғіні тұғын, үйінер сайдар кәскелін, оң құлым түхір. Кенеғәске үтчаққа артықтары тәлінген үрделлері дабайын, сырдық чағыл сұлысту, мечімні ұғы. Олыңқы дөй тұтынығы тұ, сақа кейде барықсын. Иен иілденен, бейғын білінен, сахан сыппыт жоғырдарғын бөбейден тылынларан, тылыбыт жоғырдарғынан сахан сирин барғардан, жоғын маңы дойдуланан, ар сағы атыран, кеха аймақ, өйін санатын үйінлері, үрдетер, ұты каналғын, қаянда толырғы тұрын.